menos 22 grados centígrados con sensación térmica de menos 30. Vamos a ver si el Can-Am Maverick X3 es capaz de encender a temperaturas tan bajas. Eso en Fahrenheit es como menos 18 o menos 19. Acompáñenme. Bueno, para que vean que aquí no hay truco, ahí está la temperatura. Vamos allá. Pasó la prueba. Ahí como que gorgoreó un poco, pero al final encendió. No se olviden seguir.